Last race to 10. Let's go. Woo! SGA. Upal. Mabilis lang yan. Daddy Clay, 3 tres lang yan, tapos yan eh. Tama. Wala si Luka dyan, Daddy Clay. Kailangan ka umiscore talaga dyan. Nice one. First possession. Okay, basket tayo. Focus tayo sa ring, ha? Hindi sa ring ng kalaban. Pare, ikaw pumalit kay Luka. Umayos ka. Nice. Washington. Umihit. 2-0. Good start, good start. Uy, nakaharang yung ulo ni Santa. Hindi kita. Huwag ka nga dun. Hindi kita yung score eh. Laglag. Sablay. Nice one. Rebound. Push. Uncle Drew. Libre. Washington ulit. Nice one. 5-0. Good start. Nalaglag si Santa Cruz. Hawakan ko na lang si Santa. Sablay. Oh, shooter talaga si J-Dub, pare. Uncle Drew. Skarte, Uncle Drew. Isayaw. Nakadiklay. Libre. Ayun. Ito. Wala.